Parlamentu Nasionál triste tanba parte relevante seidauk deteta autór ne'ebé halo moeda falsu iha Timor-Leste. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, liuhusi deputada bankada CNRT, Cedelizia Faria dos Santos, hato'o kestaun ne'e liuhusi intervensaun iha plenária segunda-feira ne'e, liga ho osan falsu ka moeda falsu ne'ebé daudaun ne'e sirkula maka'as ona iha rai-laran. Tanba ne'e nia husu ba BCTL atu kontinua halo sosializasaun ba komunidade sira iha territóriu nasionál, inklui Ministériu Interiór, liuhusi PNTL ho PNSIC, halo investigasaun imediata ho sériu, hodi buka tuir autór osan falsu refere. Apoia ona osan falsu ba moeda 50 centavos, ho nia kuantidade, kuantia kuaze 400 dólares. Ou karik nia valór hamutuk 100 dólares. Montante ida-ne'e, ha'u signfikante tebes. I ha'u triste no to'o ohin loron, autór ne'ebé prodús osan falsu ne'e, parte kompeténsia seidauk identifika no kaer. Falsifikasaun ba ita-nia moeda ne'e hanesan aat krime. Ita la hatene osan falsu ne'e prodús iha ita-nia rai-laran ou tama husi estranjeiru mak mai. Se karik prodús iha rai-laran, será que ita-nia ema sira-ne'e labele konsege deteta? Se karik nia tama husi rai-li'ur, oinsá ita-nia fronteira, ita-nia aeroportu sira kontrola hodi osan ne'e bele tama iha, espalla para ita-nia nasaun? Ohin ne'e mak ha'u husu Exelénsia Vise-Ministru ne'e, kazu ne'e sériu tebes tanba ita-nia osan. Só ke sira halo mós falsifikasaun osan, osan Amérika nian, ne'ebé mak ita husu. Ita halo, sira halo, ita-nia moeda, ita la konsege deteta, ha'u ta'uk kuandu ne'e la halai iha fali ba osan amerikanu ne'ebé mak ita uza, ita-nia sei fó impaktu boot liután ba ita-nia governu. Tanba ne'e mak husu ba Banku Sentrál atu kontinua halo sosializasaun, sosializasaun ba osan, osan falsu sira-ne'e, atu nune'e ita-nia komunidade bele hatene, no hetan karik bele entrega, bele halo keixa lalais. Husu mós ba Ministériu Interiór, ba PNTL, SIC, no autoridade sira atu halo lalais asaun, investigasaun imediata ida, no rigorozu, hodi nune'e ita bele kaer toman autór prodús osan falsu ne'e no evita ba futuru labele akontese hanesan ohin daudaun sai atu. I ha'u segunda deklarasaun. Antes ne'e, Governadór BCTL, Helder Lopes, hafoin hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, iha kinta-feira semana kotuk informa ona katak, bainhira sidadaun sira karik hetan osan falsu, tenke rekolla lalais, no entrega ba autoridade lokál ho polísia sira, nune'e labele sirkula iha ita-nia ekonomia rai-laran. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.